Iko. Khawi sopirani bagwi iko dwkhwi mothasa painai dwkhwi iko. Dwkhwi mothasa paijak khai sopirnani, omtwi khainai rokno. Khawi. Social media nukmani ang khe nai simaliya. Phone ti khitari mar gari sibi atwi ko bar bar o tamnani mwtai achainai tamo achainai rok nukmani. Social media tei kaisa viral nukmani Karan Joy Jamatia. Mane bo se raja pho. Tei mane raja khe je bini social media nukmani ang khe nai simaliya. Phone ti khitari mar gari sibi atwi ko bar bar o tamnani mwtai achainai tamo achainai rok nukmani. Tabkhai Karan Joy Jamatia se raja pho bo se. Obo tamo bwtwi babiwi tukui abo bot niji niji khe tamo bwtwi mane ta bikari ni life joda phaikha tamo. Kuno mane twi kunani kamanini ba nini kunani kuno ukari khera. Omtwi bani iko khawi sopirani bagwi iko dwkhwi mothasa painai dwkhwi iko. Dwkhwi mothasa paijak khai sopirnani omtwi khainai rokno. Khawi. Raja sikiri khe po khai, tamo chini tabuk to chwng phela chini 184 jona raja ni chini bongso kong khe chini Pradyot Kishore Manik kok bono raja jotono manigo. Nini tamo hwn khenai Prime Minister hindi, Mukhyamantri hindi, nini Home Minister ni borok poncho se raja sap hwnwi ma kograo. Hwnkhe borok kahai borok tini biyang jena achai phaiwi o jaga phaltu durniti borok o korok. Omorok no social media tisanai rok tisanai se kok kwrwi o musuk bwsarok no khawi swprak gwnang khawi. Puila to bini abo kuku chamul hwnwi bokhorok rwjak, abono lathi ri puila uri ri gana, aboni pore bwkhanai thun takai ranai. Oboni pore iko dwkhwi khai sopirani amtwi musuk rokno. Dwkhwi dwkhwi paijak khai sopirani bagwi. Bo niji niji ekdin ba dui din ni bising somoi rwo, bo jodi map thangya, ang obo dui niti kam khai tokha, ang facility hinwi bo jodi goisiya hwnkha khai, bui ko bini bagwi dwkhwi khai sopirani bagwi. Dwkhwi mothasa paijak. O musuk bwsano. Social media tei kaisa viral nukmani Karan Joy Jamatia. Mane bo se raja pho. Tei mane raja khe je bini social media nukmani ang khe nai simaliya. Phone ti khitari mar gari sibi atwi ko bar bar o tamnani mwtai achainai tamo achainai rok nukmani. Tabkhai Karan Joy Jamatia se raja pho bo se. Obo tamo bwtwi babiwi tukui abo bot niji niji khe tamo bwtwi mane ta bikari ni life joda phaikha tamo. Kuno mane twi kunani kamanini ba nini kunani kuno ukari khera. Omtwi bani iko khawi sopirani bagwi iko dwkhwi mothasa painai dwkhwi iko. Dwkhwi mothasa paijak khai sopirnani omtwi khainai rokno. Khawi. Raja sikiri khe po khai, tamo chini tabuk to chwng phela chini 184 jona raja ni chini bongso kong khe chini Pradyot Kishore Manik kok bono raja jotono manigo. Nini tamo hwn khenai Prime Minister hindi, Mukhyamantri hindi, nini Home Minister ni borok poncho se raja sap hwnwi ma kograo. Hwnkhe borok kahai borok tini biyang jena achai phaiwi o jaga phaltu durniti borok o korok. Omorok no social media tisanai rok tisanai se kok kwrwi o musuk bwsarok no khawi swprak gwnang khawi. Puila to bini abo kuku chamul hwnwi bokhorok rwjak, abono lathi ri puila uri ri gana, aboni pore bwkhanai thun takai ranai. Oboni pore iko dwkhwi khai sopirani amtwi musuk rokno. Dwkhwi dwkhwi paijak khai sopirani bagwi. Bo niji niji ekdin ba dui din ni bising somoi rwo, bo jodi map thangya, ang obo dui niti kam khai tokha, ang facility hinwi bo jodi goisiya hwnkha khai, bui ko bini bagwi dwkhwi khai sopirani bagwi. Dwkhwi mothasa paijak. O musuk bwsano.